Etapa 8, sección 13. Vamos por cuenta historias en una fogata. Ideal. Ideal. Campfire. Fogata. Compromise. Compromiso. Lobster. Agosto. Let's tell scary stories. Let's tell stories. Let's tell scary stories. Scary stories stress me out, but I listen to them anyway. Las historias de terror me estresan, pero yo las escucho de todas formas, pero las escucho de todos modos. Are you excited? ¿Tú estás emocionado por el verano? Yo estoy emocionado de ir a acampar. 2. Hold the flashlight under your chin and tell a scary story. Story. Sostén la linterna de tu montón de cuentas y cuenta una historia de terror. Last year the campfire burned all night. Ardió toda la noche. I'm excited for the scary stories, but let's not make them too scary this time. Last year, I couldn't sleep when I went back to my tent. El speaker. Yo estoy emocionado de las historias locas, pero dejamos no hacerlos demasiado tenebrosos esta vez. La última vez yo no podría dormir cuando regresé a mi tienda. La última vez el speaker estuvo demasiado asustado. Let us tell scary stories. For s'mores, first you roast a marshmallow on a stick over a campfire. Then you eat it with a piece of chocolate between two small crackers. Para algunos, primero tú rostizas unos marshmallows en un palito arriba de la fogata. Entonces tú lo comes esto con una pieza de chocolate entre dos pequeñas galletas. How to make s'mores? How do you make s'mores? S'mores. I'm so excited for our camping trip. I can't wait. I'm so excited for this trip. I can't wait to make s'mores and tell scary stories around the campfire. By the way, did we get marshmallows? Yo estoy emocionado por este viaje. Yo no puedo esperar para hacer más s'mores y contar historias de terror alrededor de la fogata. Porque nosotros conseguiremos más marshmallows. Ellos están yendo a acampar. Estos marshmallows que nosotros solíamos usar. S'mores are so delicious. Kevin, please remember not to just throw the marshmallows into the campfire like last year. That's not the right way to make s'mores. Esa no es la buena forma de hacer más. El último año, Kevin. Burnett. Recuerda que no es solo lanzar los marshmallows a la fogata. Didn't go to campfire burn the marshmallows. I'm excited to campaign. 2. I'm especially excited to make for campaign. La historia de terror me estresan, pero las escucho de todos. Scary stories. Stress me out. But I listen them anyway. Listen to them anyway. Did you listen to me, carajo? Scary stories stress me out. But I'll listen to them anyway. Much majors.